Selamat pagi ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari Studio B RTM Kuching. Iban pagi tu hari Minggu 3 hari bulan 3 begulai enggau aku Bumawian. Kita ngepun ke Iban pagi tu enggau berita tu. Naka pukul 8 pagi tadi bisi 1511 iku orang ke tasah kena bah ari 396 buah ruang bilik ngenduh ba 15 buah palan pengenduh sementara PPS. Riput ari Sekretariat Komiti Pengatur Penusah Ngenyit Menua Sarawak madah ke PPS ke Pemadu Mayuh nerima orang ke tasah kena bah tu ianya PPS SJKC Chunghua Sungai Tengah ti mungkur penyampau 286 iku orang ari 77 buah ruang bilik ari Taman Malihah ngau Kampung Kolong. Tu ditangkan ke PPS Dewan Masyarakat Setapuk ke bisi 238 iku orang ari 77 ruang bilik ari Desa Wira. Dua PPS ke Pemadu Baru dibuka lemai kemari ianya PPS Dewan Serbaguna Kampung Melayu Balai Ringin, Serian ngau Dewan Serbaguna Kampung Mundai, Siburan. Penguji besai ke ditapi Komiti Pengatur Penusah Ngenyit Menua JPBN Sarawak lebuh mutar ke penusah bah ianya mar deka nentu ke kandang dur ti deka kena penusah bah ninting taun. Sapit Premier Dato' Amar Douglas Uggah Embas ke mega Chairman JPBN madah ke tungujung ke sida ia mar deka nyadi ke stok pemakai nyedia ke stok pemakai, logistik ngau perengka guna ke bukai. Kena di Sarawak tiap-tiap tahun mana tempat banjir teruk berubah. Ada satu ketika di Miri Baram, lepas tu di Selangau, lepas tu di Sibu, ada juga di Kuching, di Bau. Tahun ini nampaknya di Kuching. Terjepia ia terpantau bati ngau Komiti Bencana Batia Bagi Menua ti semampai nyedia kediri napi sebarang penguji ke endak disadang nyadi. Tebal lagi ku ia madah Community Emergency Response Team CERT udah mayuh meri bantu tumu kelebih agi maya penusah bencana nyadi ba kandang menua pesisir. Ia maksud kejakunya ngagai pengarang berita pengudah ngabas ngagai palan pengenduh sementara ba Dewan Taman Malihah di Kuching. Berbangunnya Dato' Amar Douglas madah ke stok pemakai ngau perengka guna kebukai meruan cukup ungkup sidak ketasah kena bah ti ngenduh ba tiap PPS ke dibuka. Tujuh Regimen Sempadan ari Sedadu Darat Malaysia TDM ke benong berjalai ke eksesais Satria Perkasa ba kandang Kampung Pasir Tengah Lundu udah ngau mantu serta nyelamat ke orang ke tasah kena bah ba genturung pendiaunya kemari. Sel Perhubungan Raya Markas 1 Division ba penerang berita madah ke bisi 13 buah ruang bilik ti nyerangkum 49 iku orang ke diau ba genturung pendiaunya udah dipindah ke ngagai palan endor mindah ke orang ti kena tasah bah ba SK Pasir Tengah. 16 iku pegawai ngau pemesai lain-lain pangkat ari Raban Sedadu Malaysia serta disikap ngau dua buah bot udah berjalai ke pengawak matau ba kandang ti kena tuntung penusah bahnya. Kelimparinya sekedak raban kebukai ke dikuasa 31 Brigade mega udah nyedia ke diri kena mantu mindah ke orang ti tasah ngau berjalai ke pengawak meresi kanan dur ti udah kena penusah bahnya. TDM dekat terus berjalai ke tanggung pengawak ia nengah Op Murni kena mantu agensi-agensi perintah kebukai ba pengawak meresi ke genturung rumah orang ti tasah ke Tegal Bah. Perintah dekat terus ngemeran ke sektor pengelikun maritim di Sarawak. Menteri Dalam Menua Dato' Seri Saifuddin Nasution Ismail madah ke tu nyengkau menganjung sekedak aset ngagai zon ekonomi ke besai baka ba luar kandang Tasik Bintulu. Jadi kenapa kita pilih aset ini di sini dan bukan di Bintulu buat masa ini? Okey, tentunya apabila keupayaan aset kita tingkat tambah, jadi keperluan untuk meletakkan wilayah operasi itu di mana adalah sepenuhnya di atas syor dan perancangan strategi operasi oleh APMM. Dato' Seri Saifuddin berjakuk bunyinya ngagai pengarang berita pengudah nguluk pengawak merik nama ungkup kapal pemantau luar kanan Tasik OPV1 di Kuching. Operasi keterubah OPV1 bak kanan Tasik Menua Sarawak udah mujur muntan ke penyala orang ke berikan ari menua luar ti dekat nguji encuri hasil berikan bak Tanjung Po, Kuching. Ngau bak kandang Tasik Mukah kena pun bulan tu tadi ti berega 3 juta ringgit. OPV1 diberi nama KM Tun Fatimah kena meri terima kasih ngagai jasa ari Sri Kandi Negara ti berambun nyawa nyaga kandang menua maya abad ke-16 suba. OPV1 tu boleh ditepan 70 iku kru kapal. Sama datai ba pengawaknya ianya bini Menteri Besar Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail. Opis Menteri Dagang Dalam Menua enggau Belanja Pengidup KPDN udah belabuh bejalai ke Ops Kesan 2024 kena matau empas ari pengawa nambah ke cukai jual enggau servis SST ari 6% ngagai 8%. Menteri Datuk Armizan Mohd Ali madah ke pengawa matau ngenerit ke adat tu deka numpu ngagai orang dagang ba semua renggat ngambi ke enda beambil ulih niki ke rega barang ti enda nitih ke atur undang-undang rega barang. Ku iya madah operasinya dipejalai ke baruh Akta Nyaga Rega Barang ngau Anti Pencatutan 2011. Pengawa nerit ke atur tu nyerangkum sektor-sektor ti kena cukai SST ngau semua servis ke bekaul. Ops Kesan 2024 tu mega deka matau sektor ke enda kena ditiki ke cukai SST baka sektor berjual ke pemakai ngau air irup. Belabuh hari 1 hari bulan 3 tahun 2024, cukai SST ditambah ngagai 8% enti dibanding ke 6% sebedau tu baka ke dipadah ke bab belanja 2024 kena bulan 10 tahun siti tu kemari. Hari tu ianya sebagi hari inisiatif perintah ti deka nyungkak ke belanja penabat menua kelimpah ngurang ke defisit belanja ungkup menua. Projek ngagak jalan menuju ke Jembatan Batang Lupar 1 dia tu udah manggai lebih 50% tembuk. Sampai Premier ke Mega Menteri Infrastruktur dan Pemansang Penyangkai Kapal, Dato' Amar Douglas Uggah Embas madah ke projeknya disadang dekat tembuk tumu hari timpuh ke udah ditetap ke. Projek ngagak jalan ke panjai 5.7 km ngena ungkus belanja 107.5 juta ringgitnya dipelabak ke tembuk kena bulan 8 tahun 2026. Lalu enti udah tembuk ila projek tu deka meri penguntung ngagai rakyat ba menuanya. Nya alai yang minta kompeni ti berjalai ke projeknya nembuk ke ngau lengkas projek ngagak jalannya ngambil ke ulih nyemelak ke timpuh tembuk ngau projek ngagak jambatan Batang Lupar 1. Ia maksud ke jakunya lebuh nemuai sambil berjalai ke pengawal perintah ngagai pelilih menua Sebuyau. Ba penemuannya Dato' Amar Douglas sudah diberi penerang pasal pengelikun feri Sebuyau Triso serta mendiang ke penerang pasal gaya pemangsa projek ngagak jambatan Batang Lupar 1 hari Upis Kerja Raya Sarawak. Perintah Sarawak minta Perintah Besai numbuh ke siti ekosistem ekonomi baru dikena nambah ke penyampau Bumi Putra ari Sarawak masuk ba bidang dagang ngau sektor ekonomi. Sapi Menteri Sarawak Datuk Amar Awan Tengah Ali Hasan madah ke ekosistemnya dekat numbuh ke polisi ke lebih holistik, pragmatik, ngau atur ke lebih mana lagi kena ngemudah ke pengawak pentadbiran ngau pengurusan. Tu nyengkam ngemudah ke pengawak meri sebarang bantu, ngurus ke pengawak dagang, kelimpah ngangkat ke atur dalam birokrasi serta meri kuasa ngagai perintah ngemendar ke peminta ke bekaul ngau belanja. Ia maksud ke jakunya lebuh berjaku ba ekonomi Bumi Putra ke diatur ba Putrajaya. Berbangunnya Datuk Amar Awan Tengah madah ke Perintah Sarawak mengga minta Perintah Besai nerus ke insentif nyalik duit, subsidi ngau nyamin duit ke dijalik serta nyedia ke geran kelebih lagi ngagai orang dagang ke baru dekat berjalai ke ba pengawak dagang. Insentif tu mengga nyerangkum pengawak meri bantu ngagai premis dagang, nyedia ke latih ngau pengelandik serta akses marketing ti diperhati ke setipak ngau pemayuh rakyat Sarawak ti mungkur 72.4% ari 2.5 juta ikut rakyat Sarawak ianya Bumi Putra. Langgur nambah ke elawin ungkup Tuai Raban Bangsa ngau Tuai Kaum KMKK-nya patut dipansik dulu berindik ari tanggung pengawal sidak jam kediatu nyau majak nambah. Menteri Pengangkut Sarawak Datuk Seri Lee Kim Shin madah ke perkara tu dah diperundiang ke lalu siti komiti mega udah ditumbuh ke kena berarti ke pengawak madu ke KMKK ngau mansik pasal patut ke nak nambah ke penyampau KMKK bak kana mengeri. Ku ia madah proses migrasinya nyadi ke kebuah penyampau rakyat bak kana mengeri nyau majak nambah, nyalai ia madah ke penyampau KMKK-nya mega patut ditambah. Ia maksud ke jakunya baum besar ngau pengerami makai bergulai nyerumba tahun baru Cina Gerempung Tuai Raban Bangsa Cina Miri di Miri. Naka kedia tu Tuai Raban Bangsa nerima elawin RM1,400 nyentuk ke RM1,600 dalam sebulan, lalu Tuai Kaum ngau Tuai Genturung Pendiau nerima RM900 sebulan. Sarawak ngau Brunei Darussalam bersaup dekat nyungkak ke sektor nanam padi ngau bertanam bertupi ti diperhati ke ulih nyamin stok pemakai kelimpari mantuk menua tu enak balat berpanggai bak barang pemakai ke diimport ari menua luar Jemaila. Sapi Menteri Industri Pemakai Komuniti ngau Pemansang Kanan Menua Dato' Dr. Abdul Rahman Ismail madah ke saupnya ila dekat ngangkat ke agi sektor bertanam bertupi ke ulih meri penguntung bergulai sama. Memang ada perundingan antara kerajaan Brunei dan juga kerajaan Sarawak untuk bekerjasama dalam bidang pertanian ini, terutamanya padi dan juga penternakan. Dan kita di Limbang Lawas dan juga disebut Temburong sebagai production hub. Untuk mengeluarkan hasil yang mana hasil ini akan diproses di negara Brunei di Bandar Seri Begawan untuk tujuan ekspor terutamanya lah. Sebab negara Brunei mempunyai kemudahan dan juga pengiktirafan daripada antarabangsa lah dari segi kualiti. Iya madahka ngena chara baru enggau moden pengawa ngeluarka asil padi ulih majak nambah ngambika menua enda balat bepanggai ba beras import ti enda nyamin stok beras ari menua luar nya semampai bisi belama. Pengawa tu mega seriris enggau juluk ati Sarawak ti deka nyadi pengeluar barang pemakai ke besai lebuh datai ba taun 2030 ila. Iya mansutka jaku nya ngagai pengarang berita pengudah bejadika Limbang Agrofest di Bandar Limbang. Limbang Agrofest ditumbuhka Opis Menteri kena ngelatika agi sektor betanam betupi ti ulih ngeluarka asil dalam menua kasar ke besai ungkup Sarawak. Berita nya tadi ngujungka berita ai Iban kitai ke pagi tu. Ari Sungai ke Tasik, Palestin deka merdeka. Nyadi enggau tu aku Bumawin madah kediri. Mupuk dulu.